Inut dilip rong pharpu abang phuning kan kore ke thommate ingdeng trok ke Charlie Rosmi terang pi aphan cholang remdet mate apran armudet Lakhain kora trok nilip ahabar borpong mate GP longki hanse arong along ke dodun inut dilip rong pharpu abang phuning kan kore ke thom aus sopi aphan cholang remdet si apran armudet lo Bangso also amen ke Carlitang Rosmi terang pi Dolamara Malasi ME School along si ingdeng trok Charlie Dunbom Isiningduk meme aberta Karbi Anglong Autonomous Council atum tarapung borpung ahavar arat aphan school college penchenglok sekachilang ahem kipi pompe kenangjia sondo ansita kipi pompe kelangpon kepang krepen lapuson therak meme phere meme akisung sita tarapung borpung ahavar arat atum chetong nang koklo Lapen dilip rong phar aphan kok that pivek nangji pusi tarapung borpung dolamara lapen nilip soarlo asong atum hangponlo Rosmi terang pi ahemasor aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kera pivek nangji pusi havar adaratum hangponlo Rosmi terang pi ahemki dukpik lapen Rosmi terang pi apo abangta keso kepangjilo Rosmi terang pi aphan karhi keplongje aphan sitami nilitum thangnat awe Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang nangrap dunvek nangji pusi choning riponlo Tangte pherangke athengno nilip soarlo asong pen berta nangke pachini dun alam thele angton pen arjuponik sinang Kajironga pen resigning ti Karbi Anglong News Nili tumake hangala lo prabjin pen fasi pibek nang po nili tumke laso teng polote sarkar pen nili tum phana thang sorlo phana ke jok bana be aposi lason sona munit phan kya kereng bita ave ke thek long si munit chola ke munit kali hi kereng aposi la phan ke rong rubalong nang ke pa dolong alang puke alesi ave perthe masi pa dolong le det nang ji non prabjin pen masi fasi pibek nang po Nanti pamu halang nang le tum phan ministres tum nang tum hanang pu ko pila pamu ba fasi pigi puson se ningjel hai se tamno lam ke aprang ason der o e prabjin pen pilong ji cheklo joni jon thumang bong pensi la fasi pilong ji la so munit samjen ben de klem na Nitum ta kupuso so bhal sita me nilitum sita me kupusi ke do thek bon nilitum bi nitum ahem so sita me bi hek pen sita me la so don open si nitum ke do la so men ke rosmi pu goi phi sita me nitum so han kai ta chomi pu lok se ke ha nitum kupusi nitum ke do thek bo sita me nitum lo hem sita me ate do bom lo ate da choche jun je pusta me nitum ta do thek the sang thek thelo la si la so muni han ke phasi pi bek nang ko la si akireng e binang ninang lo athe mane la so han sita me nitum sita me di hek ta si nitum me hi lo tal hari so mahani tum chini lo jak aki hino aki me ko kisi ko ton ma kwan ni tum na so sahan ni tum bujai thek ni tum chilang thek sita me nona por ke la fasita me phasi ke pek nang ko Katala police tum ko pila nang pui kana me tum han Hini tum han police tum nang ki pu ke jela ko hala nang li tum hala ben hangri apre ngason kali gasinang tum ing samjin ben sinang li tum do tu ku sinang ki pu akola penang tum non ing samjin ben klem apre ngasora la ko hala are nang ji la pura son kali la si chiklo yom thom ben te phasi ki pu sita me ni li tum ke nona masi phasi ke pek nang ko Malasi ME School along Carlitang Rosmi terang pi aphan chikimopon Sonsi nilip MSC constituency ke parlo borpung longki hanse amekar dilip rong phar inut ningkan krege thom auso aphan meklang no choklem det pen apran karmut det pen ajok Carlitang Rosmi terang pi loke Charlie dun adim dolamara Malasi ME School along lothan bang do an lapen school students atum do an chingrum si Carlitang Rosmi terang pi aphan akarjong chomreng me ke paleji aphan arnam arni along pen hirjume ke hang pi lapen school students atum pen sorkar aphan kachoning ripon lake Carlitang Rosmi terang pi aphan apran karmodet abang phu aphan kok that pivek nangji pusi choningri pedoponlo lapen lo than bang phu bang phi do an sitami sorkar aphan choningri padopon ke dilip rong phar inut ningkan kreke thom Carlitang Rosmi terang pi aphan apran karmodet apot kok that pivek nangji pusi sorkar aphan choningri pedoponlo lapen ke Carlitang Rosmi terang pi amen pen ME School borpung longki hanse arong along pivek nangji pusi kachoningri pedupon Dolamara pen dorsing tokbi Karbi Anglong News anda bongso अच्छा ला रोशमी तेरा पिला दाके चार्ली होत को एकदम मेसेन चार्ली मा
munira phanta kachim ki gachi phanta me bi la pen sar tu phanta respect ko la pen ki charli yin ta la ke anin ta re ko la pen I hem ta bor pungan pinya ko si ke charli phan si sa ya ko si la an ki bang ji phan bor lo si ta hala na ke wan ram mate na ke thon du na ba o na nu chuklem de ka ko si la o na nu chuklem de ka bang la ke ko se rosmi te rang ki phan se me ni ja se me de thi lo lo ko si la pa thi de ka bang phan se me em adoga be mate la par bi ngo ka chari tum phan an se me chuning ri lo pa thi be nang chi mate la phan adu kan hoi son tho si la phan da du kan hoi la pe pa thi be nang chi ku si ni tu student bo tum pen se me chuning ri lo Lada ke haladak laki bang kita pen kita ke kopiar ni pen kita lah ni ke. Dak pen kidam ke ahem chidam ke nikani mi ke talon din chi phansi ahem chidam lo ahem nikani mi talon din de pen ka chi bang tu lo Keram tang arni karlitang Rosmi terang pia phan Dilip rong phar cholang rem det pen apran armud det ajok kisung ke phonang lasi ning ke me pen Karbi Anglong News apherang ke dorsing tok bila pen Karbi Anglong News channel pherang ke Edwardson Crow atum kisung ke phobek a hemasor atum aphan kera pi pajer damlo lapen karlitang Rosmi terang pi a hemasor atum sitami mekri meklang pensi chodeng ponlo Karlitang Rosmi terang pi aphan Dilip rong phar cholang rem det pen apran karmut det aputhak Nilip soarlo asong atum pen pherang ke amai kangni pon choki hola pen Philip Tiso Karbi Anglong News em sar nangli ko pilo nili tumphan ko pilo warsai ke menang pipon la kedam tang 2021 aning kan stame sumila rong hang pila so school ka vedera jok la so school ka hello jok la so to war ka no jok alang hello wing pen bang so hem bang khai hem stame do nang kok se alang la school la join ni pen sa prandam nang kok lo la sinangli hala so hot ke sumila rong hang pia men pen school hemi hum kim dam lo la bang ni le tum choro lo Setame la sorteng le nili tum langdam tarlip dam lindam lipudang ke nona bang ke munit hichot school nang kim chot tong nili tum hana pusona varsai la pusona o sinit nili tum han nang pachong hong bom lang ma bang ko anar mu sinili tum thi nang lang sor lo tum la sinili tum ning duk par pig lo ihin pen ke nang li phanang chuning ri par pig lo la si school la pen tower ing long ar lok aphan ke kai ke sitame nang li cherok tok pen kai ke tani rata solo ni hemlo ni lirit lo pura nang li kilang paching bar tha borpung tara pung asor ama apong protect ke van apong long le pota nang ji pu pen dang lo tower me lang nang ji pu pen dang lo nang li phan apong a channel tin long pen ka chuning ri pipo si piniar ni an sitame nang li labang so lam the deng de det ma school la pen tower la pen se ka chilang a hem la haya phanang li lang le det ma la sila so teng li pudang de ni li tumta mun thi me lo athe munit thi chot school hem long chot munit thi chot tower ke me long chot la son se ni li tum phan la so ot sinang chong hong nang lang ma ni li tum lan lo la si ki ju sia bang ke non no bang ke nang chuning ri lo sar la bang so Rosmi terang pi atum phan setame nang li lang dam tha a hem aret humri ra la so ki sung thektik api apota no kang hong thektik la pen apota la man ta ning je pe me thek the posi nang li lang dam ra alang tu phan setame pir the ki reng awar sai thopi po busin hili tu ma hin pe same ka chuning ri nang chuning ri par pik lo sa anhel